Abi ikinci günden selam Belgrad'dan. Yine hava soğuk ama düne göre daha iyi gibi. Yerdeki karlar bayağı erimiş. O yönden çok iyi. Çünkü dün her yer vıcık vıcıktı. Her yer ıslak göldü. Şu an daha iyi. Gece çok uyuyamadım. Yan ranzada bir tane, affedersin ama ayı. Böyle bir horlama şekli yok çünkü. Yani normal şartlarda tamam insan horlayabilir ama bu bambaşka bir şeydi.